Ngasi haidokliba Mizoramgi election result matam sangna Mizoramgi leingak paidna lakliba Mizo National Front MNF yamna chaona maithiba nangbagi fibamda leire. Regional Party taru punsinduna semkiba Zoram People's Movement ZPM na hosik fawada sit taraga mapanda mai papa ngamduna leingak semkiba yana leire. Handak state manga da pangthokiba election ki result ngarang state mari ki result haidokraba matung Mizoramgi oina ngasi ayu anganbadagi masing thiba hokibani. Apunba sit nimfu leibagi manungda hosik fawada Chief Minister Zoram Thangana luchingniba Mizo National Front MNF ki oina supnagi sit taruk khakta mai pakpa ngambaga loinana sit mari da lead tawduna chatli. Aduga Regional Party tarukna punsinuna English aniga taraga nipan da lingkhatkiba Zoram People's Movement ZPM na sit taraga mapanda mai pakpa ngamkhibaga loinana sit nipan da lead tawduna chatli. BJP ki oina sit ani fangbangam khrei amadi Congress ki oina sit amata lead tawduna chatli.